Nibwe Dennis, na twithire nini tukita ndene ya kaunti, muturi ya Tharaka Nithi na mukarigiti wa kuruba Mau Mau kaunti ya Tharaka Nithi, Gershon Tolaini, noritie munini wa rais Rigathi Gachagua gutonyera gatigati kone ngavana Muthomi Njuki akiuga ati uu niwe ngavana aki kiri kaunti 42 cia Mount Kenya, uria ni nthi utiuti ya kuruba ba Mau Mau. Akiongera, Tolaini ariuga ibakwenda thirikari ibaririkane na kubatiia uria kubati, bakiongera ati kinya Njuki neethirite na indi akira gwikira kirore maratathi ya kwamukira mbecha kuuma ki thirikari. Ya buria mwandiki wetu wa ndeto Martin Mugambi ya ututariria kuruba barenda gukara nthi na Rais Ruto na munini uki nikenda kinya bo baikua bari amwe na thirikari na kinya bo bethira nindi bakiriunga kauntini iu ya Tharaka Nithi. Urothuraga Mau Mau, arothurwa aitiria Kenya na thakame yaitigire. Mwanka na mieri ya kuruba Mau Mau ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi wabacwaga ndugu imbega gatagati kao na ngavana wa kaunti inu Muthomi Njuki. Kagita aka bagitumanaga kwa munini wa mutongoria wa mugongo Rigathi Gachagua kuthungira kenda kubatetheria. Yabuite gutwona akona ri, Tharaka Nithi ri, ni mbi iriku? Ni bau bariku? Ni ata baruragwa ni baratongoria bao? Twina bwa kuuga, Bwana Rais, ka tutikinyaga kiri gwe. Batongoretue i mukariri giti wao ndeni ya kaunti ino twe Gerishom Kaburi Mtwaraini, bariuga barenda Gachagua aumba kuthungira na kubagwatithania nontu na kubamenya. Ni tugwioka, ni riitwa rietu ni rirakui nagwe, waumba utuingiria. Ndikuromba ndi chairman wa Tharaka Nithi County. Riitwa riakwa ni Gerishom Mtwaraini, niwe utongoretie Tharaka Nithi County. Ndikuromba na heshima, ni tukuromba na heshima Tharaka Nithi County, kuringana na bo twakurutire, tuburutirite wira na rais wetu uria mujeru wa batano. Ugerie juu chini, uriunge Tharaka Nithi County. Twina thina nene muno. Kaburi augite kiri kaunti 22 iria ithiurukirite kirima gia Kirimara, no abo bonka riboti ciao itarokinywa kirore i ngavana wa kaunti yao. Nitukwenda na heshima Murungu ari mbere yetu, Baba, utwiguire kiao, bau batigere, turina tuu turi ku, ana ukagweta ngavana, no twigue riitwa riawe ri mwoyo, tugatambua ta nthi inyingi cia Kenya. Tharaka Nithi yatuikire irigo, kiuniro kia unene. Guti ntu twonaga. Maria twatumagira ni baremire namo, ka twigujaga. Tutiri twona ngavana ona riu. Ni mburitue muno ni national, no ntiona bwa kubera nontu ntiri ndamwona. Ndikuromba na heshima, ngikiraga Ngai. Muthia muthia bauritie mutongoria mugongo na munini uyu wake gwikinyia kiri kaunti ya Tharaka Nithi kenda baumba kubaringia nwa metho. Iu ta riu ugu, ni tukwigua kiaa kinene muno. Ni turaumire December, ni tweguire munene wetu Gachagua atugweta na gakadeti anini, no tutijura ni uma kana ti uma. Agatwikira mucemanio ri, tukamwona no agatwona. Tutikena na tukamucokeria nkatho. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.